Ӕгас нӕмӕ цо, арфӕ дин кӕнун, ачи бон нӕмӕ студимӕ ке ӕрбацудтӕ, ке саккаг кодтай, уой фӕдбӕл. Уе зӕр хуарз ӕма сумахмӕ дӕр хуарзадӕнтӕ куд цӕуа, арфӕ уин кӕнун. Рима рагӕй архайд, цӕмӕй дӕ мадӕлон ӕвзагбӕл ӕмдзӕвгитӕй зӕлонцӕ царди, уӕхӕн гъуди дӕмӕ кутемӕй сӕвзурдӕй? Фиццагидӕр мадӕлон ӕвзагбӕл гъӕуама дзора алкедӕр, айдагъ артист нӕ, фалӕ е сувӕллӕнттӕ ӕхе дигорон ка хонуй, дигорон гъӕуи ка райгурдӕй, а ток дигорон кӕмӕн ӕй, етӕ гъӕуама дзоронцӕ. Мӕнӕн ба аййевади надбӕл рацудтӕн ӕма Щукини номбӕл училищи ку ахур кодтон. Гье нин аййевдзурд адтӕй нӕ ахуради, ӕма уӕд нин алкӕддӕр фӕдзӕхстонцӕ, театри дин рольтӕ уотӕ ку нӕ уа, рольтӕ ба берӕ некӕд фӕууй, цифӕнди берӕ ку гъазай, уӕддӕр артист уотӕ кондӕй ма куд фулдӕр ин дӕттонцӕ, уотӕ фулдӕр гъӕуй. Фал уомӕй рахезгӕй ба ма аййев дзурд ма гъӕуама хъӕртун кӕнӕн е скъолати, е ӕндӕр уӕлдӕр ахурӕдти ӕма кутемӕй равзурдӕй. Кӕдӕй фӕдтӕн ахур, уӕдӕй ӕй мӕ сӕри, уӕдӕй ӕй мӕ зӕрди, ма мӕ алкӕддӕр фӕндадтӕй мадӕлон ӕвзагбӕл. Ма уӕхӕн фадуат фӕззиндтӕй Вахтангови номбӕл хӕдзари. Ма ӕвӕджи нӕ фуни дӕр ӕй нӕхецӕн не нгъӕл адтан. Еуӕхӕн хуарз бунат фӕззиндзӕй, кӕми дӕ бон ӕй дӕхе раргом кӕнун. Нӕ си ес уӕхӕн уруссагау зӕгъун рамкитӕ ивӕрд, цӕлхдортӕ, кӕчи зӕгъӕн, чидӕр си ӕнгъезуй, чидӕр ба си не нгъезуй. Фал хе айвади адӕймаг ӕхе куд ӕнкъаруй сценӕбӕл, уой раргом кӕнун ба ӕнгъезуй хеуоми, ма имӕ нӕй устур амонд ӕма Хуцауӕн табу, дигорон ӕвзаг дӕр хеуоми парахат кӕнӕн. Чи литературон изӕртӕмӕ бакастӕ саразис, уоми дӕмӕ цавӕр игъосгутӕ фӕууй фулдӕр? Енур десӕй рамӕлдзӕнӕ, фал нӕмӕ туристтӕ дӕр ӕрбацӕй. Хо, туристтӕ дӕр нӕмӕ ӕрбацӕй. Май фиццаги бал расагъӕс кодтон, тӕлмац дӕр ӕй ку нӕ кӕнӕн, уӕд ечи идисӕмӕ кӕцӕй ес мӕнӕ. Ма кедӕрти хӕццӕ фембалдан равдисти фӕсте. Ма нин уотӕ загътонцӕ, махӕн хъӕбӕр дессаг нӕмӕ кӕсуй а мелодикӕ. А мелодикӕ дигорон ӕвзагӕн ӕй ӕндӕр хузи, ма сӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕр цӕуй. Удта си мӕнӕ атмосферӕ ке фӕццӕунцӕ, е дӕр сӕ зӕрдӕмӕ цӕуй. Ма хенур алли адӕмихаттӕн дӕр е взаг ӕндӕр хузи нӕ ӕй. Ма ӕвзагмӕ игъосгӕй, адӕймаг зонуй ин ӕ зӕрди дӕр чи ес, сӕ медес ӕй аллихузи. Ӕма еумӕ гӕсгӕ син дессаг цӕмӕ кӕсуй дигорон ӕвзагмӕ байгъосун. Хъӕбӕр ибӕл фӕттес кодтон фиццаг хатт. Уой фӕсте ба къуар хатти ма ма мӕ зӕрдӕмӕ цӕун райдта. Мӕхуӕдӕг дӕр рафӕрсун, ачи бон нӕмӕ цал туристи ес, уой туххӕй ма бӕрӕг фӕууй. Еумӕй рахезгӕй ба е нӕхе дигорон адӕн гъӕутӕй дӕр нӕмӕ исцӕуй. Айразӕй уӕд Чколай исластонцӕ ахургӕнгути. Мӕн хуӕрӕдӕрсиадтӕй Шинати Залина хонхӕй дӕмӕ рацудӕй Махческӕй, дзурдта ӕма уордигӕй ма изӕтӕн хъӕбӕр фӕццудӕй. Цӕгӕй, фӕйттӕ. Хъӕбӕр мӕ фӕндуй, цӕмӕй скъоладзаутӕ дӕр цӕуонцӕ, скъоладзаутӕ дӕр цӕуонцӕ, уотӕ ма уӕддӕр ӕригон адӕнӕн куд ӕй лӕдӕруй ӕндӕр хузӕй. Ма Щукини номбӕл училищи нин куд дзурдтонцӕ, кӕд еунӕг скъоладзауӕн ӕ зӕрди байвӕрай уарзондзийнадӕ хе классикон уадзимистӕмӕ кенӕ та поэзимӕ, уӕд ду дӕ цард хӕссис, дзӕгъӕлӕй нӕ хӕссис. Хъӕбӕр ӕхцӕуӕн нин фӕууй поэттӕн ӕма сӕхуӕдӕг ку рбацӕунцӕ. Е ба айӕй ӕндӕр хузи, уомӕн ӕма алли поэт дӕр а чи ниффинста, уой ӕхердигон лӕдӕруй. Енурӕй мах ба махӕй куд рахӕссӕн, е ба фӕууй, нӕ зӕрдӕ фӕдздзоруй, ӕ зӕрдӕмӕ бацӕудзӕй ӕви нӕ, зӕгъгӕ. Ма тӕккӕ фиццаг хатт ку скодтан программӕ «Рохсмӕ» равдист, уӕд ӕрбахудтан ӕгас поэтти дӕр. Скъодтати Елбрус, Колити Витали, Бабочити Руслан, Къибирти Амурхан, уӕд ма Дана Дзагурти рохсагот Едарагас адтӕй. Гье мӕнӕ профессионалон финсӕг ӕхе ка нӕ нимайуй, уӕхӕнттӕ дӕр си адтӕй ӕригон адӕн. Ма хай-хай нӕ зӕрдӕ дзурдта, фал уой фӕсте ба артистӕй ӕхуӕдӕг ӕй балӕдӕруй. Гьенурӕй дзурдтӕй нӕ зӕгъдзӕнӕ, фал мӕнӕ химиси ку рауайуй зрители ма дӕу астӕу, е ба ӕндӕр хузи. Май адӕймаг балдӕруй сӕ зӕрдӕмӕ бацудӕй, ӕви нӕ бацудӕй, кӕчи, кӕчи уаджимис ӕндӕр хузи ракӕнун гъӕуй, цӕмӕй, цӕмӕй ӕй хуӕздӕр балӕдӕронцӕ. Ма е ӕхцӕуӕнӕй фӕндгӕ ба ма кӕнуй, куд фулдӕр адӕн нӕмӕ ӕрбацӕуа, кӕд ачи бонӕй хӕссӕн Вахтангови номбӕл хӕдзарӕ, хӕдзари сценӕбӕл, уӕд исон ба мӕнӕ ӕригон кизгӕ ку ес армайнаг Анна, кӕмӕйдӕр ӕй, поэзи кӕсгӕй Кремли зал ӕрӕмбурд кӕнуй, хе ба ӕма бӕллец ӕма устур-устур залтӕ куд ӕмбурд кӕнӕн ма Чукостан е ахсджиаг куд уа, дигорон адӕймагимӕ бӕлгӕ куд кӕна, уӕд ӕй лӕдӕрӕн Чукосан е дзӕгъӕлинӕй ма адӕни гъӕуй. Фал зинтӕй ку хонӕн адӕн ӕнгъезуй зӕгъун туххунт И ба хай-хай зинӕй адӕймагӕн ма Хуцауӕй арази уотӕ нӕмӕ нӕма рауадӕй. Ма мӕ зӕрдӕ дардзӕн, ке нӕ рауайдзӕй уотӕ. Ду раргом кӕнис ма игон кӕнис ӕрмӕст авторти сфӕлдистадӕ нӕ, фал дӕхуӕдӕг дӕр зӕрдиагӕй цӕуис адӕми размӕ. Циуавӕр мадзӕлттӕй фӕппайда кӕнис дӕ архайди? О, растӕй бафеппайдтай мадзӕлттӕ. Ачи бон режиссура иссудӕй хъӕбӕр бӕрзонд къӕпхӕнмӕ. Уотид ӕмдзӕвгӕ радзорун дессаг нӕй, фал ма си режиссер ӕ къох, ӕ къохи дзӕф ку ниууадзуй, уӕд е ба ӕндӕр хузи хӕссуй. Поэт чи зӕгъуйнаг адтӕй, е нур е сфӕлдистади, уобӕл ма чидӕртӕ рафтауй режиссура дессаг гъуддагӕй. Мӕнӕ нӕ программӕ нӕ равдист рохсмӕ дӕр хеуотӕ рауадӕй. Баси вардта режиссер Парастай Владимир Парастати Бичеу Володя Баси вардта режиссури къохивӕрд ӕма си спектакли хузӕн рауадӕй. Рӕстӕгӕй зритель гьенур поэттӕ ку рбацудӕнцӕ, куд дзурдтонцӕ сценӕй, арфӕ нин ку кодтонцӕ. Куд цудӕнцӕ, уӕд сӕмӕ уод кастӕй. Мӕнӕ фӕццӕуджа ма уотид нӕуӕджи мистӕмӕ байгъосиан, фал си спектакль ке рауадӕй. Хе поэт цӕйбӕрцӕ зин нӕдтӕбӕл рацӕуй, цӕмӕй ин райгура ести гъуди ӕрцӕуй ӕ сӕрмӕ. Уой фӕсте ба ибӕл сагъӕс кӕнун райдайуй, гӕнӕн ес ӕма ӕхсӕвӕ дӕр нӕ ниххуссуй. Ӕхсӕвӕ дӕр нӕ ниххуссуй, еутай ӕ зӕрдӕмӕ, ӕ зӕрдӕй ба ӕ къохтӕмӕ рацӕуй ма райдайуй финсун. Е мӕнӕ сувӕллони райгурд куд ӕй, силгоймагӕн ӕ хурфи куд исхӕссуй, поэттӕн дӕр хе уотӕ ӕй. Поэт ӕ цардмӕ кӕсуй мах хузӕн нӕ. Поэт царди гъӕнӕчийнӕдтӕ чыргъдӕринуй, ма сӕ ӕ зӕрдӕбӕл уадзуй. Гьема хе чинӕдтӕбӕл рацӕуй. Уой байвардтан на спектакль «Рохсмӕ» дӕр. Сӕйраг герой хъайтар ӕй поэт. Ма рацӕунцӕ ӕ гъудитӕ, етӕ дӕр ӕригон артисттӕ сӕвдесунцӕ, удта музӕ. Ӕнӕ музӕй ба кумӕ нӕ дӕхнӕфи. Мӕхеуӕхӕн мадзӕлттӕ. Мадзӕлттӕ е ӕй режиссер. Режиссер си чи байвӕруй, ей нӕ мадзал ба. Чи цӕстингас дарис нӕ нуриккон финсгутӕмӕ ке сфӕлдистадӕ си уӕлдайдӕр хӕстӕгдӕр дӕ зӕрдӕмӕ? Мӕнӕ алкедӕр си райсӕ хецӕнӕй ӕма етӕ ӕнцӕ хъӕбӕр, хъӕбӕр устур кади аккаг. Алкедӕр си гъуди кӕнуй фӕйнӕ хузи. Ӕгасӕйдӕр ӕнцӕ фӕйнӕ хузи, райсӕ скъодтати Елбуруши. Ӕма ин ӕ кинугӕ кӕсун ку райдайай, е чудесаг минеугутӕ инуй царди. Ходгӕй алли гъуддаг дӕр уотӕ ӕрзелуй, уотӕ финсуй ма ибӕл раходун дӕр ибӕл ӕнгъезуй, ибӕл рагъуди кӕнун дӕр ӕнгъезуй. Енурӕй кӕсыс ма, ӕцӕгӕйдӕр, ӕцӕгӕйдӕр уотӕ ку ӕз байкут нӕ иттон, зӕгъгӕ, хъӕбӕр чемидессаг мӕмӕ кӕсуй Елбуруши радзурдтӕ. Колити Виталийи зӕрди цӕйбӕрцӕ уарзондзийнадӕ. Ай, мӕнӕ дессаг мӕ Дигорӕ. Чи рӕсугъдтӕ, чи ӕдта. Ауӕхӕн дзӕнӕт ӕ цори кӕд ке цӕстӕ фӕууидта. Е взаги ӕ дзурди ӕ дзурди хатт дӕр мӕнӕ хонхи дон куд цӕуй, нӕ, хеуотӕ дзурдтӕ хеуотӕ кӕрӕдзебӕл бӕттуй. Райсӕн Бабочити Руслан. Бабочити Руслан социалон социалон гъӕнӕджийнӕдтӕ куд сӕрмӕ исесуй, ӕ зӕрдӕмӕ чи нӕ цӕуй. Ӕй нуртӕккӕ уӕззау догӕ, цӕугӕ бӕлах, цӕугӕ рун, уомӕ гӕсгӕ нӕ жилагӕ ӕнгондӕр гъӕуй цӕрун. Еуи немӕн багъӕуаги куд бакӕна чит агъаз, куд бадара чит ӕ усхъӕ, куд бадара чит ӕ фарс, кӕрӕдзей уарзун нӕ хуасӕ. Ӕндӕр мадзал нин нӕййес, ӕндӕр хузи нӕ зинтӕбӕл нӕ фӕууодзиан уӕлахез. Ей ба ӕй Бабочити Руслан. Идарддӕр Къибирти Амурхан. Ачи бон нӕ хӕццӕ ке рӕстӕги цӕрӕн, етӕ еу, фал уони размӕ ка адтӕй, етӕ кӕбӕл ахур кодтонцӕ, ечи Малити Геуӕрги, Гурджибети Блашка, куд ӕнцон, куд ӕнцон дзурдтӕй финсунцӕ ӕма чи глобалон фарстатӕ куд ӕнцон дзурдтӕй финсунцӕ ма куд глобалон фарстатӕ есунцӕ се мдзӕвгитӕ, се мдзӕвгити. Етӕ дӕр хъӕбӕр дессаг ӕнцӕ. Ачи бон айдагъ дигорон литературӕбӕл ӕнгъезуй уӕхӕн дессаг спектакльтӕ ивӕрун. Гьенур, зӕгъӕн, пьеси хузӕн финст ку нӕ уа, зӕгъӕн, гьенур Хохойти Энвер. Энверӕн ба ӕ радзурдтӕ райсӕ ӕма сӕбӕл пьеситӕ гьатӕ сценарий ӕрфинсӕ. Етӕ ӕнцӕ махӕн нӕ хӕзна. Ачи бон, ачи бони финсгутӕ махӕн нӕ хӕзнайӕнцӕ, ӕма хъӕбӕр мӕ фӕндуй, не ргон сӕмӕ куд рахатӕн. Е дигорон аййевадӕбӕл ка косуй, уонӕн фулдӕр, фулдӕр дӕр сӕ нӕ гъӕуй ӕрмӕг. Цӕттӕ финст ӕнцӕ гьатӕ сӕ хатӕ ма сӕбӕл сагъӕс кӕнӕ, кӕчи ӕрмӕгбӕл куд кудӕй ӕнгъезуй. Хъӕбӕр гъӕздуган, гъӕздуган, уотӕ мӕ бон зӕгъун. Кутӕмӕ кӕсуй нӕ литератури исонбон? Ӕригон автортӕ нӕмӕ еске ес ӕви нӕ? Ес нӕмӕ ӕригон автортӕ дӕр. Ӕригон фӕсевӕд дӕр ес, кӕцитӕ уарзунцӕ нӕ райгурӕн бӕстӕ, кӕцитӕ уарзунцӕ поэзи. Ӕма хъӕбӕр мӕ фӕндуй, цӕмӕй етӕ ӕмхецонцӕ классикон, зундгонд финсгутӕ ӕма поэттӕ ка уони хӕццӕ. Гьенур зӕгъӕн, ӕригонӕй мӕ бон исхонӕ Хъульчити Максим ӕхе профессионалон поэтбӕл нӕ нимайуй, цӕруй Мӕскуй. Уотӕ дӕр ӕхецӕй фӕццӕуй, гъома грамматикон ӕгъдауӕй федар нӕ дӕн, зӕгъгӕ, хъаурӕгин нӕ дӕн. Фал е мдзӕвгити ес уӕхӕн хъаурӕ, уӕхӕн гъуди, нӕуӕг гъудитӕбӕл бафтауй адӕймаги, нӕуӕг гъудитӕ. Ачи бон ба е ӕй хъӕбӕр сӕйраг гъуддаг. Адӕймаг сагъӕс кӕнун ӕ бон ку нӕбал уа, сагъӕс кӕнун ӕй ку нӕбал фӕндӕуа, е махӕн нӕ кӕрон ӕй. Нур Максимӕн ба ӕ гъудитӕ еубӕл ӕнцӕ ма царди сӕйрагдӕр чи ӕй, мулк ӕрӕмбурд кӕнӕ. Нур еу бонтӕмӕ ӕрбарвиста еу ӕмдзӕвгӕ ма си хъӕбӕр актуалон мӕмӕ фӕккастӕй. Е мулки хабар дӕр кӕнуй, удта адӕймаги фӕйнунмӕ нӕ нӕбал евдӕлуй, фал имӕ смс-ка ку рафинсон ма имӕ смайлик ку байӕрветун, е дӕр фагӕ ӕй. Е ба ӕй ачи бони. Цард цӕуй ма хеуӕхӕн домӕнтӕ хӕссуй. Гъо, домӕнтӕ ма аййевгӕ джийнӕдтӕ хӕссуй. Фал архайун ба гъӕуй уӕддӕр. Адӕймаг робот куд нӕ исуа, Фал ма чи нӕ дех кӕнуй адӕймаг ӕма компьютери. Компьютербӕл зӕрдӕ нӕййес. Ма куддӕр мах нӕ зӕрдитӕ ниттор кӕнӕн, уомӕ ба цӕуӕн. Ма гьенур Максим кай хъульчити ба хечи фарстатӕ есуй. Адӕймаг адӕймаги хӕццӕ куд ӕмбӕла, ӕ зӕрди, зӕрди гъудитӕй кӕрӕдзей, кӕрӕдзебӕл куд хуӕцӕн, куд ӕнхус кӕнӕн. Куд фӕззӕгъунцӕ, мӕнӕ дзурдӕй ӕнгъезуй адӕймаги рамарун дӕр, удта адӕймаги ӕригас кӕнун дӕр. Ӕма хечи ӕригас уарзондзийнадӕ, е ба айдагъдӕр ӕй смс-гитӕй нӕ раргом кӕндзӕнӕ, фал цӕсгомӕй цӕсгоммӕ, зӕрдӕй зӕрдӕмӕ куд дзоронцӕ адӕм, еуей нӕ багъӕуай кӕнун гъӕуй. Еубӕл дзоруй Максим Хъульчити. Рима федӕнмӕ дӕмӕ че фӕндтӕ ес, уони нин ку раргом кӕниса. Мӕнӕ тагъд уодзӕй ӕстдӕсӕймаг ӕма нӕудӕсӕймаг январи бабӕй уодзӕй спектакль дигорон ӕвзагбӕл Вахтангови номбӕл арт-кафей сценӕбӕл. Гъеуоми фиццаг хатт райгъусдзӕй Антон Павлович Чехови радзурдта уруссагауӕй сӕ дигоронау ӕвзагмӕ ратӕлмац кодта Будайти Милуся. Е дӕр ӕнцон нӕй. Ратӕлмац кӕнӕ ма си ка ниффинста, уой чи зӕгъун фӕндадтӕй, уой ӕхе стилистики ӕхе стилистики ратӕлмац кӕнӕ. Хай-хай мӕнӕ дигорон поэттӕ куд финсунцӕ, уотӕ финст нӕй. Фал гъенур Чехови стилистикӕ ку рахӕссӕн дигорон ӕвзагбӕл, удта ма си еу дессаг дӕр ес. Мӕ хӕццӕ ма уодзӕй пианисткӕ Земфира Хестанти Зонетӕ ӕвӕджи музыкалон скъолай хецауӕй косуй. Е ба цӕгъддзӕй пианинобӕл. Ӕма и ӕхуӕдӕг дӕр уод фӕццуй мӕнӕ дессаг дигорон ӕвзаг ма Шопен Шуберт ӕма Шопен Шуберт ма Щедрин дигорон ӕвзагбӕл цӕгъддзӕнцӕ дигорон ӕвзаги хӕццӕ уой некӕд еубӕл некӕд рагъуди кодтайнӕ, зӕгъгӕ. Фал хъӕбӕр дзӕбӕх федаунцӕ. Ма мӕ зӕрдӕ дарун, ка нӕмӕ ӕрбацӕуа, уой зӕрдӕмӕ дӕр ке фӕццӕудзӕй. Гъеуӕдта ма мӕ ескудӕй загътон уотӕ устур бӕллец, дигорон поэзи, дигорон ӕвзаг, бал чиуаджимистӕ финст цӕуй, етӕ адӕми зӕрдӕмӕ хабар куд цӕунцӕ ма сӕмӕ бӕлгӕ куд кӕнонцӕ, мӕнӕ фӕййигъосӕн, зӕгъгӕ, хе ба ӕй мӕ бӕллец. Дӕ арфитӕ, нӕуӕг анзи арфитӕ. Нӕуӕг анзи арфитӕ. Кӕрӕдзей уарзун нӕ хуасӕ, ӕндӕр мадзал нин нӕййес. Хъӕбӕр мӕ фӕндуй, дуйне куд ӕрсабур уа ачи бон, ӕвӕджи ӕгасӕй дӕр гъенур еу-еу хадиволоти дӕр расагъӕс кӕнун. Гъенур зӕгъӕн бадӕн ӕма мӕнӕ радзурдтонцӕ, Уӕрӕсей радзурдта фӕцӕй тухт ма ачи бон кӕстӕртӕмӕ ка ӕнгъӕлмӕ кӕсуй, етӕ сӕ фӕййиндзӕнцӕ, уомӕй устурдӕр бӕллец ӕвӕджи мӕмӕ нӕййес. Хъӕбӕр мӕ фӕндуй. Е мӕнӕ тугъди рӕстӕги ку адтӕй, куд адтӕй, гъенур дӕр гъе уотӕ, ӕвӕджи ке кӕмӕ кӕчи къабазӕй нӕййес хеуон, кенӕ синхон, кенӕ зонгӕ, уӕхӕн ӕвӕджи неке ес ӕма гъема хъӕбӕр фӕндуй. Куд исӕздӕхонцӕ, дуйне куд ӕрсабур ӕй, гъеудта ӕнӕнездзийнадӕ, кӕрӕдзей лӕдӕрун ӕма аййевадӕ уарзетӕ. Кинугутӕ, ачбон поэттӕ, финсгутӕ ке финсунцӕ, етӕ иронх бунати куд нӕ уонцӕ, фал нӕмӕ хе уӕхӕн алкӕмӕ дӕр уӕхӕн хъаурӕ куд хъаурӕ уӕхӕн хъаурӕ куд уа ӕма сӕ куд фӕндӕуа ечи кинугутӕ кӕсун еудӕр мӕ зӕрдӕ зӕгъуй. Дӕуӕй ба Хуцауи саразӕуӕт Людӕ, Алина дӕр, Людӕ дӕр хъӕбӕр рӕсугъд косетӕ, уотӕ зӕгъун нӕ бонӕй ма нӕ сӕр бӕрзӕндти дарӕн, ӕхцӕуӕнӕй. Хъӕбӕр ӕхцӕуӕн фӕууй е нӕ паддзахади разамонӕги хӕццӕ дӕр сумах фӕдздзубанди кӕнтӕ ма е ӕгас Иристонӕн дӕр кӕбӕлти гъуддаг фӕууй. Ма махӕн ба уӕлдай ӕхцӕуӕнӕй е сумах ке айтӕ. Ма ин Хуцау зӕгъӕд, уӕ федӕн рӕсугъд куд уа, амондгун куд уайтӕ уӕ кусти медӕгӕ. Рима, ӕз дӕун арфӕ кӕнун, ачи бон нӕмӕ ке саккаг кодтай ма ке рбацудтӕ, уой фӕдбӕл дзӕбӕх уо. Хуцауи саразиот.